swa van'wana swa loko kambe leswa mina swi nyawule. Nhenha ya vunanga bya Xitsonga Eckson Maluleke u kume masagwadi yo hlaya hi vuyimbeleri byakwe. Va ndyangu wakwe va n'wi hlamusela tanihi tatana wa rirhandzu ni munhu loyi a aka rixaka. Eckson Maluleke u hundze emisaveni hi Ravunharhu vhiki leri nga hundza endzhaku ka mavabyi, kasi swiyenge swo hambanahambana swi yise marito yo chavelela eka va ndyangu wakwe. A hi tsakela leswaku ri vanhu a va tsundzuki tatana Maluleke hi mintirho leyi va nga yi tirha, like a va komba xichangani xa kahle kumbe Xitsonga xa kahle eka vuyimbeleri bya vona, ngopfungopfu ntirho wa vona lowu nga fika wu hi tsakisa hi wu hleketaka hi le ka risimu leriya ra Davulela Hembe na risimu ra Vakokwani. Rifu ra tatana Eckson Maluleke a ri hi twisi timbilu ku vava. Hina ha swi tiva ku loko kha hi hanya emisaveni hi hanyela ku fa, mara a swi olovi ku hambana na munhu wa mugingiriko wo fana na tatana Eckson. Vukosi bya ka Xigamani byi vula leswaku Eckson Maluleke u vile ni xiavi lexikulu eka ku hluvukisa muganga lowa. Hi ri vuhosi bya ka Xigamani hi twa hi lahlekeriwe swinene loko qambi ya hina tatana Eckson Maluleke va hi siyile. Vo tala ha swi tiva va tiva tanihi qambi, mara la ka Xigamani ha swi tiva ka va ri mufundhisi wa kereke ya The New Apostolic Faith Assembly in Zion yi nga aka kwala ka Xigamani. Se hi vula sweswo hi ri ka va ndyangu wa ka Maluleke, tiyiselani hina n'wina tanihi vuhosi eka tiqambi, eka n'wina va kereke na swiyenge hinkwaswo leswi nga khumbeka hi rifu leri. Hi ri a hi khomaneni hi kota ku seketelana ku kondza hi ya hi fika makumu na ku va veka ndlwini ya vona ya ku hetelela. Eckson Maluleke u ta vekiwa endlwini yakwe yo hetelela hi Mugqivela. Maluleke u siya vavasati vanharhu ni vana va 12. I Pimani Balowa, Mahungu ya SABC eka Malamulele.